أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بدينه إلى يوم الدين. وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، ثم إلى أرواح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم إلى هذا المسجد، ثم إلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ أحمد سلمان المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجاري، ثم إلى روح الشيخ محمد كاشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجاري والشيخ محمد سروني عبد الباقي والشيخ محمد زيني بن عبد الغني، ثم إلى روح الشيخ أحمد بستاني بن أسناوي، ثم إلى روح الشيخ أحمد بكري بن حاجي إمام الدين والشيخ أحمد زيدون بن الشيخ حاجي محمد، ثم إلى روح الشيخ حاتم بن سلمان جزني، ثم إلى روح الشيخ محمد شكري أنس، ثم إلى روح أبينا الشيخ بن عبد الله، ثم إلى روح الشيخ مصنف هذا الكتاب زين الدين المريباري والشيخ محمد بن عمر البنتاني. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. ويقدم الساكن بحق ولو غير مالك على غيره ولو مالكا، فيقدم المستأجر على المؤجر، ويقدم الموصى له بالمنفعة على مالك العين. نعم، لا يقدم المستعير على المعير، ولا غير المكاتب على سيده الذي أذن له في السكنى، بل يقدم سيده عليه. وليس هذا الإذن إعارة، لأن الإعارة تقتضي ملك الانتفاع، والرقيق لا يملك ولو بتمليك سيده. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, serta inayahnya, sehingga kita dapat sama-sama berkumpul di masjid mulia ini. Mari kita bersama-sama berniat i'tikaf di dalam ini masjid. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Sengaja aku beriktikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Dan kita juga selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu memberikan kepada kita bermacam-macam nikmat dan anugerah. Di antara nikmat terbesar yang nikmat iman dan Islam, dan dijadikannya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipanjangkannya umur kita, disehatkan badan kita sehingga kita sama-sama kembali menuntut ilmu agama. Kita masih membicarakan siapa saja orang yang berhak untuk menjadi imam. ويقدم الساكن بحق ولو غير مالك على غيره ولو مالكا. Dan didahulukan orang yang mendiami rumah, بحق, dengan haknya. Memang hak inya mendiami rumah itu. ولو غير مالك, walaupun dia bukan pemilik rumah asli. على غيره, atas orang lain. ولو مالكا, walaupun pemilik rumah itu sendiri. Maka di sini contohnya, فيقدم المستأجر, maka didahulukanlah orang nang manyiwa rumah, على المؤجر, atas orang nang manyiwaakan. Karena orang nang manyiwa itu inya mendiami rumah nang disiwanya itu dengan hak inya, karena inya membayar uang sewa kepada yang menyiwaakan. Maka kalaunya orang nang manyiwaakan bailang misalnya ke rumah siwaan tadi, lalu handak sembahyang berjamaah, maka di sini nang lebih utama, nang menjadi imam adalah nang manyiwa, nang ampun apa, nang manyiwa rumah tadi, karena inya nang mendiami rumah itu dengan hak inya sebagai penyewa dan inya bayar sewa rumah tersebut. ويقدم الموصى له بالمنفعة على مالك العين, dan didahulukan juga menjadi imam orang yang diberi wasiat baginya dengan manfaat atas pemilik benda atau pemilik harta. Ada rumah sebuah, lalu diwasiatakan manfaatnya itu untuk si pulan. Aku bilanya mati, nah, rumah nang dianu tu manfaatnya mandiami gasan si anu. Jadi nang si pulan nang diwasiati tadi hanya mendapatkan manfaat rumah tersebut dari wasiat orang nang berwasiat tadi. Jadinya memakai rumah itu hanya memiliki manfaatnya, sedangkan bendanya, rumahnya itu menjadi milik ahli waris. Karena nang ngaran wasiat ini dilaksanakan bila sudah meninggal dan kada lebih dari sepertiga. Bila lebih sepertiga, boleh dibatalkan nang lebih dari sepertiga tadi. Jadi, bawasiat ini waktu hidup dan dilaksanakannya ketika meninggal dunia. Bila wasiat ini kepada orang lain, nah, wajib dilaksanakan kena. Tapi bila wasiat ini kepada ahli waris, ini belum lulus lagi. Misalnya bawasiat, inya ada wasiat, ada nang mambari wara waktu hidup. Kalau bawasiat, rumah ini ja, bila aku mati gasan anakku nang nomor tiga, misalnya. Walaupun waktu si kuitan manyambat wasiat tadi, barataan dangsanak satuju, karena kadada nang waninya misalnya dan kuitan nih. Kadada nang waninya, bilanya wani, misalnya kada diberi sidin lagi kah misalnya, lalu maihakan barataan misalnya, inggih bahai, rumah pian ni kena bila pian mati kena gasan anak nang nomor tiga misalnya. Nah, itu belum kawa di-ACC lagi. Hadangi bilanya kuitannya tadi maninggal, nah, itu mesti ditakuni baasa dangsanak-dangsanak nang lain. Karena wasiat itu sebenarnya kada kawa dijulung lawan ahli waris. Jadi, kalau nya lawan ahli waris, itu harus ditakoni dahulu barataan ahli waris yang lain. Nang aturannya dapat tuh. Ditakoni baasa sesudah meninggal nang abah tadi. Bilanya ujar nang abahnya tadi, apa, ujar dangsanak nang lain tadi, kami kada setuju kalau rumah ini dijulung gasan anak nang nomor tiga. Karena kami handak jua ada hak kami di situ. Nah, maka batal wasiat tadi. Mesti dibagi. Tapi kalau nya dangsanak nang lain satuju haja waktu meninggal tadi, ditakuni baasa, satuju haja kah rumah ini gasan anak nang nomor tiga? Lalu ujar nang lain, inggih, kami satuju haja barataan. Nah, maka sah wasiatnya tadi dan berhak si anak nomor tiga tadi nang memiliki. Nah, tapi bilanya kada tadi, kada kawa. Jadi, kepastian wasiat bagi ahli waris itu ditunggu bilanya meninggal si nang bawasiat tadi. Hanyar ditakuni ahli waris nang lain. Nah, jadi seseorang bisa aja berwasiat manfaat dari benda nang pacang ditinggalkannya itu untuk orang lain, tapi hanya memiliki manfaatnya aja. Kaya rumah tadi, misalnya rumah ini gasan anu, guru si anu, bila aku mati guru si anu nang mandiaminya. Cuman hak mandiami aja. Karena bilanya guru tadi misalnya kada hendak lagi badiam di situ atau gurunya tadi meninggal, maka kembali kepada si ahli waris nang mewaris harta dari seseorang nang berwasiat tadi atas pemilik harta. Jadi, bilanya orang meninggal itu harus dicari dahulu apakah ada beisi hutang, Bila ada hutang, nah, wajib didahulukan, jangan dibagi langsung. Atau ada wasiat kepada orang lain, atau ada janji, ada nazar, nah, itu didahulukan daripada diwaris, didahulukan nang berhubungan dengan hak-hak orang lain dahulu. Bila sudah beres, hanyar dibagi warisannya. Naam, la yuqaddamul musta'iru 'alal mu'iri. Tapi jar sidin kada didahulukan orang nang maminjam rumah atas nang maminjamakan. Kalau siwa itu memiliki hak apa, memiliki manfaat dari suatu benda, misalnya rumah tadi, manfaatnya apa? Untuk didiami. Nah, inya memiliki manfaat mendiami rumah itu, tapi dengan bayar. Bayar, ada per bulan misalnya atau per tahun. Nah, beda kalaunya diinjami, ini memiliki manfaat jua atas suatu benda, cuman gratis, kada pakai bayar. Nah, itu bedanya meminjam dengan menyiwa. Jadi sama-sama memiliki manfaatnya, tapi ada nang bayar, ada nang kada. Nah, kalaunya meminjam ini lebih didahulukan orang nang meminjami. Nah, karena di sini tidak didahulukan orang nang meminjam atas nang meminjami rumah, meminjami haja gratis. Nah, wala ghairul mukatabi, dan kada didahulukan jua orang nang budak selain mukatab. Di masalah budak pulang, nah. Budak nang selain mukatab, baik itu mudabbar, muallaq, atau budak nang tulen seikungan, ala sayyidi, atas patuanannya, alladzi adzina lahu, yang mengizinkan patuanannya dibagi selain mukatab tadi, fis sukna, pada mendiami sebuah rumah. Bal yuqaddamu sayyiduhu alaihi, akan tetapi didahulukan patuanannya itu atasnya, atas selain budak mukatab tadi. Walaisa hadzal iznu i'aratan, dan bukanlah ini mengizinkan, mengizinakan seseorang untuk mendiami rumah, itu bukan i'aratan, bukan meminjamkan. Maizini budaknya tadi mendiami sebuah rumah bukan berarti meminjamkan. Kenapa? Li'annal i'arata, karena meminjam itu taqtadi milkal intifa'i, menuntut memiliki manfaat dari suatu benda. Jadi kalau kita meminjam sesuatu benda, kita hanya memiliki manfaatnya, bukan memiliki bendanya. Makanya kada kawa meminjam, minjam duit itu sebenarnya kada kawa. Meminjam duit karena kita meminjam manfaatnya, meminjam duit itu melihat di wara itu manjapai, kada boleh dibelanjakan. Mun handak behutang, nah kalau behutang itu memiliki bendanya, tapi dengan syarat mengembalikan, apa jar kita, harganya, bilanya barang itu berupa nilai atau kayak duit, itu berapa kita behutang, seitu kita membulikakan. Warraqiqu la yamliku, sedangkan budak itu tidak bisa memiliki manfaat dari suatu benda yang dimiliki oleh patuanannya, walau bitamliki sayyidihi, walaupun dengan diberikan oleh patuanannya, karena setiap apapun yang diberikan kepada si budak tadi, maka akan kembali kepada patuanannya. Makanya budak itu, kalaunya seseorang jadi budak, itu kada kawa mewarisi dari abah mamanya, dari dangsanaknya kalau meninggal. Kenapa? Karena harta nang diwariskan kepada budak tadi akan kembali dimiliki oleh patuanannya. Jadi patuanannya nang mewaris jadinya. Makanya bilanya menjadi budak itu kada mewaris dari abah mamanya. Karena jadi budak orang lain, maka setiap harta yang dimiliki oleh budak tadi akan diambil oleh patuanannya. Ammal mukatabu, adapun budak mukatab. Budak mukatab ini budak nang dijanjikan merdeka oleh patuanannya, tapi dengan membayar sejumlah uang. Nah, itu dengan dicicil. Ikam aku merdekaakan, tapi dengan syarat bayar 20 juta. Nah, makanya menyicil, apa jar kita, nang 20 juta tadi sampai lunas. Nah, itu lalu bisa dibagi kena, sehari bagawi gasan patuanan, isuk bagawi gasan bayar cicilan. Nah, maka Dengan apa aja kita, dengan dimukatabkan si budak tadi, maka inya bila lunas maka merdeka. Idza kana sakinan bihaqqin, apabila inya mendiami rumah itu dengan hak, misalnya inya menyewa atau tadi menukari, fala yuqaddamu alaihi, maka tidak didahulukan atas mukatab tadi sayyidu patuanannya. Balil mukatabu huwa al muqaddamu, akan tetapi budak mukatab tadi lah nang lebih diutamakan menjadi imam, listiqlalihi, karena sudah tersendirinya, karena inya sudah, apa aja kita, mulai memerdekakan dirinya dengan menyicil kepada patuanannya. Fa idza adzina li sayyidihi fi dukhulihi daran ishtaraha, masalan. Maka apabila mengizinkan si mukatab tadi akan patuanannya pada memasuki akan satu rumah, ishtaraha, nang inya beli akan rumah tadi nang ditukarnya, masalan umpamanya, fahuwa al-muqaddamu, maka si budak mukatab tadi lah nang lebih diutamakan, la sayyiduhu, tidak patuanannya. Fa in kana sayyiduhu huwa al-mu'iru lahu ad-dara, fasayyiduhu huwa al-muqaddamu. Maka jika adalah patuannya itu nang meminjamkan rumah kepada si mukatab tadi akan rumah, maka si patuanannya tadi nang lebih diutamakan karena nang meminjamkan rumah. Wa yu'khadzu mimma taqaddama, maka dipahami daripada nang telah terdahulu, bil aula, dengan nang lebih utama, adamu taqaddumihi ala qinnihi al muba'adi, ketiadaan mendahulukan patuanan atas budaknya nang muba'ad, nang separuh dimerdekakan, separuhnya kada. Nah, ikam separuhnya aku merdekakan, jar patuan, maka dengan ucapan kaitu menjadi budak muba'ad dan akan menjalar ke seluruh badannya, artinya pacangan merdeka saikungan. Walaupun yang disebut sebahagian, tapi akhirnya menjadi budak secara keseluruhan. Fima malakahu bi ba'dihi al-hurru, pada sesuatu yang inya miliki dengan sebahagiannya merdeka. Nah, fa in lam yakunis sakinu ahlan lil imamati, maka jikalau tidak adalah nang mendiami rumah tadi orang nang pantas jadi imam. Nang mendiami rumah ni orang nang kada pantas menjadi imam. Kamra'atin, seperti perempuan, maka quddima man huwa ahlun, maka didahulukanlah orang nang memang ahlinya, nang pantas menjadi imam. Nah, kemudian wa yundabu fil jama'ati asya'a, maka disunatkan, asya'u, disunatkan pada berjamaah itu beberapa perkara. Ada beberapa perkara nang disunatkan di dalam bersembahyang berjamaah. Minha, di antaranya, annahu yusannu lil imami at-takhfifu. Disunatkan bagi imam itu meringankan sembahyang, jangan talalu panjang bacaan-bacaannya ataupun ayat-ayatnya. Ini secara umum, tapi kalau secara khusus ada. Kalau kaya sembahyang Jumat, memang Sabbihis lawan Hal Ata, memang tapanjang pang pada sembahyang zuhur. Itu memang khusus keterangan dari Nabi kaya itu, maka sunatnya kaya itu. Atau misalnya kaya subuh Jumat, ayatnya surah Sajadah lawan Ad-Dahr. Nah, karena memang datang dari Nabi kaya itu, maka sunatnya kaya itu. Walaupun ya kita asa tapanjang pada nang lain gitu. Nah, tapi karena itu datang dari Nabi secara khusus, maka sunatnya kaya itu walaupun panjang. Tapi secara umum tadi sunatnya jangan panjang-panjang, jangan lawas-lawas. Ma'a fi'lil ab'ad, tapi beserta tetap memelihara sunat-sunat ab'ad. Bukan berarti apa aja kita ringan cepat tadi ditinggalakan nang ab'adnya, wal hay'at, dan hay'atnya, sunat hay'atnya kada, tetap digawi. Jaka istilah bacaan ruku tetap tiga kali, nang panjang tu 11 kali. Nah, nang tiga, nah itu sedang. Illa, kecuali, ayyardal mahsuruna, bahwa ridha makmum nang mahsur, makmum nang urang situ-situ haja. Inya makmum ni ada nang mahsur, ada ghairu mahsur. Kalau mahsur itu misalnya kita sakaluarga haja, kadada urang luar, itu ngarannya ghairu apa, mahsur. Oh, makmumnya mahsur. Makmumnya ngintu-ngintu haja, kadada urang luar. Atau misalnya jua di langgar atau di masjid, cuman lingkungannya tu model kaya takurung atau di hujung kampung nang jarang ada urang liwat situ. Nah, jadi kadada urang luar, hanya urang kampung situ haja. Nah, ini namanya mahsur. Kalaunya kaya di tempat kalaluan urang, di tengah-tengah kampung, di tengah-tengah kota, apalagi masjidnya di pinggir jalan raya, nah, itu pasti banyak atau ada urang luar nang singgah umpat sembahyang berjamaah. Maka di tempat itu namanya makmum itu ghairu mahsur, kada mahsur, kada terbatas. Artinya ada urang lain nang umpat. Nang boleh bapanjang-panjang ini hanya makmum nang mahsur, makmum nang urang situ-situ haja. Imbah itu pulang ridha dengan balawas-lawas imamnya, bapanjang-panjang. Walaupun misalnya makmumnya ngintu-ngintu haja, cuman mereka kada ridha, kada setuju bila imamnya bapanjang-panjang, kada kawa jua nih. Nah, tapi bilanya makmumnya ridha, imamnya bapanjang-panjang, nah, maka boleh. Sembahyang Isya misalnya, rakaat pertama sahajuz, rakaat kedua sahajuz, tapi makmumnya anak, bini saurang haja, dan mereka ridha haja, nah, maka boleh di sini, kada apa-apa. Tapi bilanya ada urang luar singgah, nah, jangan balawas-lawas, nang biasa-biasa haja, nang sedang-sedang haja. Wa yusannu lahu niyatul jama'ati, dan disunatkan bagi imam berniat berjamaah, fi ghairil jumu'ati, pada selain Jumat. Kalau Jumat wajib imam berniat berjamaah atau niat jadi imam di dalam takbiratul ihram. Makmum wajib jua berniat menjadi makmum atau berjamaah atau mengikut imam di dalam sembahyang Jumat itu, di dalam takbiratul ihram. Nah, bilanya kada berniat di dalam takbiratul ihram itu mengikut imam, maka kada sah Jumatnya. Karena syarat sah bajumat adalah berjamaah. Maka wajib berniat mengikut imam. Wa tasihhu minhu niyatul imamati, dan sah daripada imam itu berniat menjadi imam, wa illam yakun imaman fil hali, sekalipun adalah ia, nah, sekalipun tidak adalah ia menjadi imam pada ketika itu. Kan imam ketika takbir, sahajaku sembahyang fardu maghrib misalnya tiga rakaat tunai menjadi imam, padahal urang belum ada nang maumpati. Tapi di sini sah. Kenapa? Li'annahu sayasiru imaman, karena inya bakalan menjadi imam. Karena kada boleh makmum badahulu takbir. Inya berniat menjadi imam padahal belum ada lagi urang nang maumpati. Nah, itu boleh dan sah karena inya pacangan jadi imam. Nah, kemudian wa iza lam yahdur indahu fi hadzihil halati ahadun. Dan apabila tidak ada nang hadir di sisi imam, di belakang imam, pada ketika takbiratul ihram nih, ketika berniat menjadi imam, di belakang kadada makmum seikung. Harinya hujan labat kah misalnya, atau subuh di tempat nang ngalih digaraki umatnya. Tiga kali dah kamat kaum belum ada jua nang datang. Nah, lalu ai sembahyang jadi imam di pasahapan, ya kan? Di belakang kadada seikung. Bolehlah, boleh amunnya yakin atau menyangka pacang ada urang nang datang berdasarkan kebiasaan. Biasanya ada aja urang nang datang, seikung atau berdua misalnya. Nah, tapi bilanya yakin pacang kada ada datangnya, kada boleh nih baniat jadi imam. Kaina aja bila urang datang, hanyar ada urang takbir di belakang, hanyar baniat jadi imam. Cuman tadi boleh aja apabila Yakin ada urang nang pacang datang, boleh haja inya baniat manjadi imam. Lakin wathaqa bil jama'ati, akan tetapi inya yakin dengan adanya jamaah, sahhat, maka sah niatnya. Minhu niyatul imamah, sah daripada imam tadi baniat menjadi imam. Bilanya yakin pacang ada urang nang datang. Nah, jadi kada papa baniat badahulu jadi imam, bilanya yakin kena ada ja urang nang datang jadi makmum. Nah, seandainya tadi sudah yakin pacangan ada urang datang, baniat dah jadi imam. Falau faragha min salatihi, maka jikalau selesai ia dari sembahyangnya, walam ya'ti ahadun, sakalinya kadada seikung nang datang, padahal sudah baniat jadi imam, yakin pacangan ada nang datang. Dimapa nih? Fasalatuhu sahihatun, maka sembahyangnya tadi sah haja. Walaupun ja kita kada sesuai lawan nang diniatkannya, tapi inya tadi yakin pacangan ada urang nang datang, biasanya ada aja. Ternyata mungkin subuh itu urangnya garing kah atau kada tabangun kah misalnya makmumnya. Nah, jadi sah haja asal yakin ada urang nang datang, walaupun kada datang akhirnya. Nah, lain kalaunya, beda kalaunya kada yakin inya dengan adanya urang nang datang bajamaah, maka kada sah baniat manjadi imam. Saurang ni misalnya biasanya saurangan haja di langgar atau di masjid tu, surang sembahyang, kadada makmum saikung. Baniat jadi imam, yakin pacang kadada nang datang. Nah, ini ngarannya main-main dengan ibadah, maka kada sah. Jadi kada usah baniat jadi imam kalau di tempat itu memang biasanya kadada urang nang datang jadi makmum. Nah, kadada, maka jangan baniat jadi imam. Bila ada urang datangnya, hanyar baniat jadi imam. Walau ata bihazihin niyati, maka jikalau mendatangkan inya dengan ini niat. Baniat jadi imam tu di mana? Fi asna'i salatihi, di pertengahan sembahyang. Ngaran di pertengahan sembahyang tu ya imbah takbiratul ihram dan sebelum salam. Itu di tengah-tengah sembahyang ngarannya. Di rakaat pertama kah, di rakaat kedua kah, rakaat ketiga kah, rakaat keempat kah, hanyar baniat jadi imam misalnya. Jaza, hukumnya boleh. Wa haza, jaza wa haza. Boleh dan mendapatkan ia akan fadilat berjamaah min hinin niyati, dari semenjak berniat menjadi imam. Jadi imam itu pabila inya baniat menjadi imam, mulai situ inya dapat pahala berjamaah. Bila mulai takbir, mulai takbir dapat pahala berjamaah. Bila mulai rakaat pertama, nah, mulai rakaat pertama pang dapat berjamaah. Bila mulai rakaat kedua, maka mulai rakaat kedua tadi lah inya dapat pahala berjamaah. Rakaat pertama dihukumakan sembahyang surangan. Wala tan'atifu, dan tidak berubah niatnya itu ala ma qablaha, atas rakaat nang sebelum baniat berjamaah. Jadi kalaunya seseorang baniat berjamaah misalnya di rakaat kedua, niat jadi imam tadi lah maksudnya. Niat jadi imamnya si imam ni di rakaat kedua, padahal mulai rakaat pertama sudah berjamaah padahal. Cuman inya baniat di rakaat kedua haja sampai rakaat keempat, maka nang dapat fadilat berjamaah tadi hanya mulai rakaat kedua sampai rakaat keempat. Adapun mulai sebelum baniat jadi imam, itu si imam tadi hukum sumbahyang surangan pahalanya. Nah, jadi pahalanya ini tabagi, ada nang pahala surangan si imam tadi, ada pahala berjamaah. Mulai wayah apa inya baniat berjamaah, mulai saat itulah inya dapat pahala berjamaah. Wa fuhima mimma taqaddama, dan dapat dipahami dari keterangan yang telah terdahulu, annahu law nawal ma'mumu al jama'ata ولم ينوها الإمام حصلت الفضيلة للمأموم دون الإمام. Bahwasanya jikalau berniat makmum akan berjamaah, jadi makmum itu boleh pertama niat berjamaah itu sahajaku sembahyang fardu maghrib tiga rakaat tunai berjamaah boleh, atau tunai mengikut imam boleh, atau tunai menjadi makmum boleh, makmuman jadi makmum. Jadi mengikut imam jadi makmum ataupun berjamaah di dalam takbiratul ihramnya. Si makmum berniat berjamaah, ولم ينوها الإمام, dan imamnya kada berniat jadi imam. Jadi makmumnya aja nang berniat mengikut imam, sedangkan imamnya kada berniat menjadi imam sampai tuntung sembahyang. Nah, maka nang akibatnya apa? حصلت الفضيلة, mendapatlah fadilat berjamaah للمأموم, bagi makmum. Makmum dapat fadilat sembahyang berjamaah nang 27 derajat itu, دون الإمام, tapi tidak bagi imam. Imam kada dapat pahala berjamaah. Kenapa? Karena imam kada berniat jadi imam atau kada berniat berjamaah. Jadi kalau kita mengikuti seseorang sembahyang nih, walaupun orang itu kada tahu bahwa kita mengikuti sidin, misalnya ada guru sembahyang, kita umpati di belakang sidin, kada bapadah kita, kada memberi isyarat apa-apa, langsung kita umpati, sidin kada tahu. Nah, sidin kada berniat jadi imam, sidin hukumnya sembahyang surangan. Kita nang berniat mengikuti imam tadi, nah, kita dapat pahala berjamaah. وثبت له, dan ditetapkan bagi si makmum tadi, أحكام القدوة, hukum-hukum mengikut imam. كتحمل سهوه, seperti menanggungnya si imam akan lupanya makmum. Jadi tetap aja imam tadi menanggung lupanya si makmum. Ketika mengikut imam, kita ada tertinggal. Misalnya, kita nih sebagai makmum, kan sunat ab'ad itu misalnya tahiyat awal bacaannya nih. Ketika tahiyat awal, si makmum ini kada membaca tahiyat awal, kada dibacanya, beranai aja. Ya kan? Nah, itu ngarannya ketinggalan sunat ab'ad si makmum nih. Nah, itu kelupaannya makmum tadi ditanggung oleh imam, maka kada boleh si makmum ini sujud sahwi karena lupa dirinya akan sunat ab'ad tahiyat awal tadi misalnya. Dan lupanya itu ditanggung oleh imam, ditanggung oleh imam. Jadi kada boleh inya sujud sahwi karena lupa dirinya. Nah, beda kalaunya imam nang lupa, maka ditanggung jua oleh makmum. Lupanya imam ditanggung jua oleh makmum. Bila imam kada ingat bakunut misalnya, makmum ingat bakunut, sawat bakunut misalnya, imam sujud sahwi, makmum wajib jua umpat sujud sahwi. Walaupun si makmumnya tadi ingat haja akan kunut, sawat inya bakunut misalnya, kada sampai ketinggalan tiga rukun. Tiga rukun kada sampai, sampatnya membaca nang ringkas saja. Yang penting di situ ada doa, ada pujian. Allahummaghfirli fa innaka ghafurur rahim. Nah, kaya itu aja misalnya kunutnya. Lalu langsung sujud, sampat sujud lawan imam. Nah, artinya kada sampai satu rukun kan, kada sampat. Nah, maka si imam nang lupa, makmum ingat. Nah, lupanya imam tadi ditanggung jua oleh makmum. Bila imam sujud sahwi, maka makmum sujud sahwi jua. Atau imam kada sujud sahwi, nah, si makmum sunat sujud sahwi untuk lupanya imam. وفاتحته, dan Fatihahnya si makmum, walaupun imam tadi kada tahu bahwa ada orang nang mengikut inya. Jadi imam tadi sembahyang, lalu si makmum ni, si seseorang datang langsung berniat mengikut imam. Padahal imam ni kada tahu pada ada orang. Lalu langsung ruku imam tadi. Lah, Fatihahnya kada sampat si makmum tadi. Itu ditanggung jua oleh imam, walaupun imamnya kada berniat menjadi imam. Wa nahwi dzalika, dan seumpama yang demikian itu. Kemudian wa yusannu lil imam ay yaqifa, wallahu a'lam bissawab. Nah, jadi untuk malam Sabtu yang akan datang kita ada acara insyaallah di masjid kita ini, acara peringatan Maulid Nabi. Nah, jadi malam Sabtu yang akan datang kita libur dahulu. Nah, libur karena acara Maulidnya Ibu Isa. Jadi persiapan, jadi disarwani barataan nang hadir nang jauh mungkin, nah, itu disarwani barataan malam Sabtu yang akan datang di masjid kita ini imbah Isya. Salah khilaf minta ampun, minta halal, minta ridha. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. وفقهنا في الدين. وعلمنا التأويل. وارزقنا إخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمنا عنا ولا تظهر بركات علم عنا. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.